Ikaze mu makuru agezweho muri aka kanya ari bugaruke ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Rutahizamu w'ikipe y'igihugu Amavubi Jacques Tuyisenge yasezeranye imbere y'amategeko nyuma y'amasaha make ateye ivi agasaba umukunzi we ko yazamubera umufasha. Umuyobozi mukuru wa FIFA Gianni Infantino ari mu Rwanda aho yitabiye umuhango wo gufungura ku mugaragaro icyicaro cya FIFA cyo mu karere ka Afrika y'Iburasirazuba kizaba kiri i Kigali mu Rwanda. Mu karere ka Kayonza abasore batatu barakekwaho kwica se bapfa amasambu, naho muri Somalia hafi y'ingoro y'umukuru w'igihugu hagabwe igitero. Aya makuru hamwe nandi ku buryo burambuye ni mu kanya ntujye kure. Nge nitwa Abraham Uwimana. Ikaze mu makuru arambuye. Rutahizamu w'ikipe y'igihugu Amavubi ndetse na APR FC Tuyisenge Jacques kuri wa gatanu yasezeranye imbere y'amategeko n'umukunzi we Jordan ukomoka muri Uganda. Ibi bibaye nyuma y'uko ku munsi w'ejo aribwo Tuyisenge Jacques yakoze umuhango wo gutera ivi mu rwego rwo gusaba umukunzi we ko yazamubera umufasha bakabana ubuziraherezo. Uyu mukinnyi wa APR FC n'umukunzi we bari bafite ubukwe n'ubundi muri uku kwezi nkuko bari barabitangaje, ariko byagiye bihinduka bitewe n'ingamba zo gukumira icyorezo cya COVID-19 cyugarije isi muri ibi bihe. Aba bombi ngo bari bamaze igihe kitari gitoya bari mu munyenga w'urukundo, kuko Tuyisenge Jacques yakunze kugaragara kenshi yifuriza uyu mukobwa ibyiza ku isabukuru ye mu bihe bitandukanye abinyujije ku rukuta rwa Instagram. Tuyisenge Jacques ufite imyaka 29 yanyuze mu makipe atandukanye mu Rwanda no muri Afrika arimo Kiyovu Sport yavuyemo yerekeza muri Police FC, yagiriyemo amahirwe yo kwerekeza muri Gor Mahia yo muri Kenya ayigiramo nayo ibihe byiza. Yavuye muri Kenya yerekeza muri Angola mu ikipe ya Petro Athletic do Rwanda, yavuyemo agaruka mu Rwanda asinyira ikipe ya APR FC muri Mata 2020, amasezerano hazageza mu mwaka wa 2022. Dukomeje n'amakuru yacu kandi Perezida wa FIFA Gianni Infantino ari mu Rwanda guhera ku mugoroba wo kuri uyu wa kane, aho afatanyije na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga Dr Vincent Biruta ndetse na Minisitiri wa Sport Aurore Mimosa Munyangaju bafunguye ku mugaragaro icyicaro cy'impuzamashyirahamwe ry'umupira w'amaguru ku isi FIFA mu karere ka Afrika y'Iburasirazuba, kikaba cyarashyizwe mu mujyi wa Kigali mu Rwanda. Iki cyicaro giherereye mu karere ka Nyarugenge mu nyubako ya I&M Bank nshya. Muri Afrika ahari ibyicaro nk'iki ni Dakar muri Senegal, Johannesburg muri Afrika y'Epfo n'icya Addis Ababa muri Ethiopia ari nacyo kimuriwe i Kigali. Perezida wa FIFA Gianni Infantino yavuze ko impamvu bahisemo gushyira iki cyicaro i Kigali ari uko u Rwanda rukataje mu guteza imbere umupira w'amaguru ndetse n'ibindi bikorwa by'iterambere, kandi bizeye ko bizanafasha akarere k'Iburasirazuba ruherereyemo. Ati u Rwanda na Kigali ni ahantu hadasanzwe, ndabibonye mu ijoro ryakeye. Buri gihe ukonje mbona harushaho kuba heza, kandi n'ibikorwa by'umupira w'amaguru bigenda bitera imbere. Tugomba gukora ibirenze mu guteza umupira, mu burezi, mu miyoborere no kurwanya ruswa. Tugomba gukora byinshi muri Afrika. Ndizera ko bizafasha umupira w'akarere kuzamuka. Naho Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga Dr Vincent Biruta wasinye amasezerano y'u Rwanda na FIFA yo kugira icyicaro i Kigali yashimiye iri shyirahamwe ku cyizere ryagiriye u Rwanda, avuga ko leta y'u Rwanda izakora ibishoboka byose kugira ngo intego ziyemejwe zizagerweho. Benyuze muri gahunda yitwa FIFA Forward, impuzamashyirahamwe y'umupira w'amaguru ku isi FIFA ifasha amashyirahamwe arigize muri gahunda z'iterambere ndetse ikanayegereza amashami afasha kwihutisha imishinga itandukanye. Ni muri urwo rwego ifungura ibyicaro mu bihugu bitandukanye byo ku isi, aho muri Afrika kuri ubu bamaze gushyiraho ibyicaro i Dakar muri Senegal, Johannesburg muri Afrika y'Epfo, Addis Ababa muri Ethiopia, iki cyanyuma nicyo kimuriwe i Kigali. Ibi byicaro bikaba bifasha amashyirahamwe yo muri ako gace icyicaro giherereyemo kudasiragira ageza ibibazo byayo bijyanye n'iterambere rya ruhago i Zurich mu Busuwisi, ahubwo bigakemurirwa ku cyicaro kibegereye. Muri gahunda za FIFA zo guteza imbere umupira ku isi harimo ko bitarenze mu mwaka wa 2022 izaba imaze gusohora hafi miliyoni 3 z'amadolari y'Amerika mu bikorwa by'uyu mushinga. Kuva umushinga wa FIFA Forward utangiye mu 2016, ibindi bihugu byashyizwemo ibyicaro bya FIFA birimo Ubuhinde, Nouvelle-Zélande, Panama, Paraguay, Barbados na Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu.
muri Mutarama uyu mwaka nibwo guverinoma y'u Rwanda yemereye FIFA kugira icyicaro mu gihugu muri gahunda iri shyirahamwe ryashyizeho ryo kongera amashami mu bice bitandukanye. Reka dukomereze amakuru yacu mu karere ka Kayonza ahari abasore batatu bakekwaho kwivugana subabyara bapfa isambu. Abasore batatu bo mu murenge wa Mukarange mu karere ka Kayonza batawe muri yombi bashyikirizwa urwego rw'ubugenzacyaha RIB nyuma yo gukekwaho kwica subabyara bamuziza ko yanze kugurisha isambu ngo abaha amafaranga. Aba bose batawe muri yombi kuri uyu wa kane nyuma yaho mu gitondo cyo kuri uwo munsi abaturanyi basanze subabyara babanaga mu nzu yitabye Imana bakabyuka bigendera batabivuze. Ibi byabereye mu mudugudu wa Munazi mu kagari ka Kayonza muri ako karere ka Kayonza. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mukarange Murekezi Claude yabwiye umunyamakuru wa Igihe ko aba basore bakekwaho kwica se kuko ngo abaturanyi bavuga ko aba basore bamufataga nabi cyane nyuma yaho bamusabye kugurisha isambu ngo abaha amafaranga akabyanga. Uyu muyobozi yavuze ko bashingiye ku makuru y'abaturage ngo n'ubundi basanganywe amakimbirane ashingiye ku kuba baramusabye kugurisha isambu akabyanga. Ikindi kandi ngo abo bahungu basanzwe bazwiho gukoresha ibiyobyabwenge. Murekezi yavuze ko bose uko ari batatu bigeze no gufungirwa gukoresha ibiyobyabwenge bakaza kurekurwa. Akemeza ko ushingiye kuri ibyo byose nuko batitaga kuri se ahubwo akitabwaho n'abaturanyi ngo bishoboka cyane ko ari bo bamwivuganye. Kuri ubu umurambo w'uyu musaza wajyanywe ku bitaro bya Gahini kugira ngo ukorerwe isuzuma mu gihe aba basore uko ari batatu bafungiye kuri sitasiyo ya RIB ya Mukarange. Reka twerekeze ku makuru ari kuvugwa hanze y'imbibi z'u Rwanda duhereye muri Somalia. Leta ya Somalia yatangaje ko abantu bitwara gisirikare bagabye igitero ku birindiro by'ingabo mu mujyi wa Mogadishu hafi y'ingoro y'umukuru w'igihugu. Mu itangazo rigufi Minisitiri w'umutekano Abubakar Islow yatangaje ko icyo gitero cyaburijwemo. Abaturage batangaje ko bumvaga urusaku rw'imbunda ziremereye hafi y'ingoro ya Perezida. Iki gitero kibaye nyuma y'amasaha make amashyaka atavuga rumwe na leta ya Somalia ategura imyigaragambyo igamije gusaba ko Perezida Mohamed Abdul Farmajo yava ku butegetsi. Mu cyumweru gishize nibwo manda ye yarangiye ariko amatora ntiyaba nyuma y'uko guverinoma n'abayobozi bayigize bananiwe kumvikana ku bigendanye n'imyiteguro y'amatora. Biteganyije ko Perezida Farmajo agirana inama n'abo bayobozi batanu bahagarariye uturere tugize Somalia mu rwego rwo kurebera hamwe uko hacoshwa ibibazo bya politiki byugarije iki gihugu cyo mu ihembe ry'Afrika. Reka dusoreze mu Bufaransa aho perezida w'icyo gihugu Emmanuel Macron yasabye ko Uburayi na Amerika bigira ingano y'inkingo za COVID-19 mu zo bifite bigenera umugabane wa Afurika aho ibikorwa byo gukingira iki cyorezo bikigenda bigura intege. Perezida Macron yasabye ko nibura iyi migabane igomba gutanga inkingo ziri hagati ya 3% na 5% zizo ifite kugira ngo zifashe ibihugu bikiri mu nzira y'amajyambere. Ibi Perezida Macron yabigarutseho mu kiganiro yagiranye n'ikinyamakuru cyo mu Bwongereza Financial Times. Yavuze ko kuba Uburayi na Amerika byagira inkingo bigenera Afurika bitahungabanya gahunda zo gukingira abaturage babo. Kuba ibihugu biteye imbere bikomeje kwikubira inkingo za COVID-19 ni ibintu bikunze kugarukwaho n'abayobozi bakomeye ku isi bari mu munyamabanga w'umuryango w'abibumbye Antonio Guterres n'umushumba wa Kiliziya Gatolika ku isi Papa Francis. Iki gikorwa cy'ibihugu biteye imbere kandi giherutse kugarukwaho na Perezida Kagame mu kiganiro yagiranye na televiziyo ya CNN aho yavuze ko umugabane wa Afurika usa n'uwibagiranya mu rugendo rwo gukingira icyorezo cya COVID-19 mu gihe ibihugu byateye imbere byo bikataje muri urwo rugendo. Naha dusoreje amakuru yaragezweho muri aka kanya n'amakuru akugeraho buri kanya kugezaho ku isi muri rusange ibihagaze kuri iyi chaîne yitwa Isi mu ncamake. Niba utarakora subscribe nagusaba gusiga ubikoze kugira ngo nandi makuru ntakagucike. Murakoze mugire amahoro y'Imana. Nitwa Abraham w'Imana naho utaha mu yandi makuru.